Podobno ten wąż jest bez trucizny, ale nikt nie chce sprawdzić. Idź, Grzesiek, sprawdzimy. Siemka. Jesteśmy w tej chwili w Delhi, w Indiach. Wracamy już do hotelu, jest ostatnia noc i w sumie pomyślałem sobie, że to jest taki dobry moment, żeby nagrać jakiś tam materiał, powiedzieć parę słów. Oczywiście pokazać parę ujęć z samego Delhi i okolic, bo to fajne miejsca, natomiast też trochę powiedzieć, co się ostatnio u nas działo. Koniec października byliśmy na fajnym festiwalu podróżniczym, pierwszy raz w sumie, więc nie mam porównania. Fajnie było się spotkać ze znajomymi, fajnie było też poznać nowych ludzi, posłuchać ciekawych relacji. Zupełnie to jest co innego, jak się ogląda film na YouTubie, a inaczej kiedy na żywo ktoś opowiada, pokazuje zdjęcia, też interakcja, można zadawać pytania. Był spływ kajakowy, były też mega super bieg terenowy, no nie wiem jak to nazwać, zagadkami. Together for Travel, Radek i Robil organizują to wydarzenie, także zachęcam. Natomiast kiedy my tutaj jesteśmy, to moja żona z moim synem postanowili, że nie będą siedzieli w domu. Wzięli Land Rovera, pojechali teraz w góry. Muszę się przyznać, że przeżywałem ich wyjazd. Z jednej strony trochę się obawiałem, bo to był ich pierwszy wypad w zaśnieżone góry beze mnie. Z drugiej zaś zazdrościłem im, tak po polsku, bo paradoksalnie zwiedzając ciekawe, odległe miejsca, żałowałem, że nie będzie mi dane pośmigać ośnieżonymi szlakami. Niestety nie zawsze da się być wszędzie. Te piękne widoki mi zrekompensowały, choć częściowo nieobecność, a o załogę się okazuje niepotrzebnie martwiłem, bo dali sobie radę bez problemu, choć emocje były, czego dowodem są nagrania z tylnej kanapy. Nie! Tu się nie zmieszczę! Umieram? Drzewo! Jedź, ale jedź. Przy okazji się dowiedziałem, że obowiązywała zasada, co było w górach, zostaje w górach. Nagrałeś, jak że dałam na czarno i kuźwa ojciec usłyszy! Po lusterku. Mać, no przecież łamałam lusterko, Miłosz? Nawet tacie nie musimy powiedzieć, że lusterko wypadło. Jest nagrane. Co? Brakowało mi zimowych overlandingowych klimatów, więc w mikołajkowy weekend zabrałem Land Rovera na spocik pod chmurką ze znajomymi z forum TLC.org. Nadarzyła się więc okazja do przetestowania nowego namiotu montowanego do markizy. Będą w nim w przyszłym roku spały w Norwegii 2 osoby z psami, pozostałe zaś 2 w dachowcu, którego jeszcze nie wybrałem. Przy okazji wpadliśmy z wizytą na odbywający się w okolicach charytatywny rajd organizowany przez ekipę Lublin 4x4, aby pokibicować załodze od nas startującej ziemniakiem w klasie walka. Zrzucili go z samolotu. Tędy. Już, dziękuję. A tutaj trafiliśmy na wrak race. Gdzie jest chłodnica? Chłodnica prawdopodobnie wielokrotnie była przedmiotem awarii, tak jak tu u kolegów. W związku z tym chłodnica jest teraz tutaj. No, jeśli chodzi o wydarzenia, to tyle. Jeśli chodzi o same Indie, ciężko powiedzieć o nich coś takiego jednoznacznego. Byliśmy w Chinach, w Hongkongu, na Tajwanie. Miałem też okazję zawodowo spędzić tydzień w Stambule, więc spędziłem już w różnych aglomeracjach o innej kulturze czas, natomiast nie było to porównywalnego z Delhi. To jest taki kraj wielu kontrastów. To jest tak, że dosłownie za jednym rogiem to miasto wygląda jak śmieciowisko, a za chwilę jak się wjedzie do takiej bogatszej dzielnicy, to po prostu widać to, jak to wygląda jak europejskie miasto z wieżowcami, z utrzymanymi budynkami, z czystymi ulicami. To jest dzielnica rządowa. Tutaj są ambasady.
różnych krajów. Tutaj też są obiekty ministerialne i hotel dla VIP-ów, więc zupełnie inny obraz Delhi. Jazda tuk-tukiem to jest nowe doświadczenie, bo w samochodzie to jeszcze w tym całym pierdolniku ma się poczucie takiego bezpieczeństwa, jak się jesteś zamknięty. A tutaj to kurde prawie już jak na motocyklu. Wbijamy na imprezę. Po tym pozornie nieprzychylnym wprowadzeniu można by się spodziewać, że odradzę wizytę w Delhi. Nic bardziej mylnego. Z jednej strony bowiem Delhi to tłoczne, głośne, zanieczyszczone i narzucające się wszystkimi zmysłami miasto. Z drugiej zaś, wraz z Agrą i Jaipur tworzy region Złotego Trójkąta Indii, a więc ważnego historyczno-kulturalnego obszaru, pełnego starożytnych twierdz, tętniących życiem bazarów oraz przepięknych pałaców. I tym przez kolejne kilka minut chciałbym Was teraz zanudzić. Agra leży w odległości około 200 km od Delhi. Najłatwiej dostać się tu taksówką, najtaniej zaś pociągiem. Kluczowym jej obiektem jest Taj Mahal, ogłoszony w 2007 roku jednym z 7 cudów świata. Jest to indyjskie mauzoleum wzniesione przez Shah Jahana z dynastii Wielkich Mongołów na pamiątkę przedwcześnie zmarłej żony. W 1631 roku żona Shah Jahana zmarła przy porodzie jego 14 dziecka. Według legendy przed śmiercią zobowiązała męża do spełnienia 3 obietnic. Nigdy się nie ożenić, zaopiekować się dziećmi oraz postawić na jej cześć budynek, który będzie ją upamiętniał po śmierci. Nieopodal Taj Mahal znajduje się czerwony fort w Agrze, którego budowa rozpoczęła się z inicjatywy ziomka zwanego Akbarem, który przyniósł stolicę państwa Mongołów do Agry. Mury mają około 20 metrów wysokości i około 2,5 km łącznie długości. Od środka wyłożone są białym marmurem. Warto tu wpaść, będąc w Agrze, choćby tak jak my, czyli na chwilę. Nie mamy zbyt wiele czasu, jesteśmy tu tak naprawdę w celach zawodowych, więc nie zostajemy na noc w Agrze, wracamy w korkach do wrzeszczącego na nas Delhi. O samym Delhi dużo mówiłem wcześniej, nie zobaczyliśmy wszystkiego, na przykład Old Delhi. Z obiektów turystycznych zaliczyliśmy India Gate i udało nam się odwiedzić grobowiec Humayuna, którego notorycznie nazywałem z Polska Hujmanem. Grobowiec został najprawdopodobniej zaprojektowany przez samego Humayuna, a pracami budowlanymi kierowała wdowa po nim, Hamida Banu Begum. Prace z kolei prowadzone były przez perskiego architekta, którego imienia i nazwiska za cholerę nie jestem w stanie nawet przeczytać. Ogólnie grobowiec wygląda ciekawie, choć mnie urzekły bardziej tereny go okalające, pełne psów, wiewiórek latających nad głowami jastrzębi, które się okazały być kaniami czarnymi oraz tajemniczych budowli, takich jak grobowiec i meczet Ishaq Khana. Miejscem, które zrobiło na mnie największe wrażenie tego wyjazdu, był trzeci punkt Złotego Trójkąta, czyli Jaipur, stolica Rajasthanu. Zaczęliśmy zwiedzanie od studni schodkowej, przy której daliśmy się namówić lokalnym handlarzom na kilka pamiątek. Następnie udaliśmy się do fortu Amber, który szczerze powiedziawszy zrobił na mnie większe wrażenie niż wszystkie poprzednie obiekty, które w Indiach odwiedziliśmy. Mnogość korytarzy i dziedzińców dostępnych do zwiedzania pozwoli Ci znaleźć ustronne miejsce na chwilę odpoczynku w ciszy nawet w tłoczny dzień turystyczny. W pośpiechu pomijamy świątynię Małp oraz pałac miejski, zajeżdżając po drodze do Pałacu Wiatrów oraz Pałacu na Wodzie. Nasz czas w Indiach powoli się kończy. Chłoniemy więc atmosferę tego kraju w drodze powrotnej do Delhi, gdzie za kilka godzin udamy się na lotnisko. Zawiezie nas tam nasz ziomek Suresh, który przez cały tydzień towarzyszył nam jako kierowca, tłumacz i przewodnik. Znajdziecie go na stronie indiawedrive.com oraz na TripAdvisorze. Polecam go mega serdecznie. W dniu publikacji tego filmu jesteśmy już po świętach Bożego Narodzenia, ale kilka dni przed Sylwestrem. Więc to jest dobra okazja, żeby dając w tle małpy na bramie oraz byka na środku ronda, życzyć Wam udanego podróżniczo 2025 roku. Cześć!